Oke, pemirsa, selamat pagi. Saat ini kita berada di Deri, mengikuti acara penerimaan tamu almarhum Maria Suru. Oke, kita jalan-jalan dulu, pemirsa. Mumpung belum ada tamu yang mau masuk, jadi kita keliling-keliling dulu. Nah, jadi ini lokasinya, guys. Selamat datang di Bodepa, Bori Deri Parinding. Spill-spill dulu yang ada di lokasi, guys. Hah? Ini. Wah. Nah, ini sudah ada beberapa babi yang ada di halaman, guys. Nah, ini tangkian suru dari keluarga yang datang. Oh. Sadiamo apa? Nah, sabu mana mura ambe'-ambe' lalu tu apa dako. Ah, pai, Komandan. Konten apa, Rete? Live. Live apa? MM Toraja News. MM? Oh, iya. Berapa penonton? Baru 16 di Facebook, satu di, iya. Baru masuk juga ini, Pak. Oke, mari, Pak. Iya, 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 mari, mari. Genso, cal-cal, ada ke pangrarang, Us. Ah, belum ada pararang ini. Diseroi lu baba, pemirsa, jadi tae' tu mararang. Mane ditollo tu makanan dulu, pantollo ri den. Nah, ini terlalu, pemirsa. Wah, inde mai tu perasa kide, guys. Iamo te tu mantap na kuallo te. Bisa male. Ele. Tabe, mbe, la bisa mo na siap-siap mo tu tamu le. Tau la di, iya bang merekampa ada kita mempasing atau iya bang merekampa. Iya, kena ni. Jadi ini belum banyak masyarakat yang datang, guys. Baru sebagian yang tamu bisa mami siro-siro mati te. Nani na orang mangiru ini. Bisa mami siro-siro te alang. Saba' la siap-siap mo te tamunta bisa mo mentama te lu ba'ba maduse. Kami bakal lolo-lolo itu ampa do alang do. Belum ada pararang ini, guys. Mane pantollo ri tu napalangan mo tau. Apa naponno merara inde halaman, pemirsa, jadi itu tidak bisa terlalu dikasih anu ke kamera karena nanti kita kena pelanggaran lagi, aduh. Joko, sebelum tamu jomai, ko bisa mena buka-buka tomatuanta de. Minau jomai. Yusuf Sumule, sekali-kali ke daerah Banga, mebali. Silakan Maroson, Essong. Oke, bosku. Nanti kita anu. Yosepa Asri Pakidi, selamat pagi, host. Di mana lagi pesta? Pak, ini kita di Deri, kakak bos. Kita di Bodepa, Bori Deri Parinding. Den macam mai, bos. Oh, iya. Dolo jomai la untarimaki rara buku la lendu' tama te tarampak masangka ma'allo totemo la tongkon to maindun. La kendek tampa rapa'na te mai pa'lolloan sangka' la tiumba tama te ulu ba'ba dipandetenan kabissaran sangka' a'bokoan kulla'. La limbong siporandanan manda' la tasik sipotampo matoto'. La unnula' bori' sarrindingna to dipotau bunga'. Yusuf Sumule ini penggemar MM Toraja News. Oke, bosku. Terima kasih sudah menjadi penggemar MM Toraja News. Jangan lupa videonya di-share-share, bos. Oke, silakan, silakan. Eropa sama Cina beda sekali. Ma'ondonganna rokko bambaria, ma'karaengna angganna pa'palumpunan sangka' tongko sarong-sarong kalua'. Sarong kalua'na tongkonan layuk. Sarong dandan paleleanna te nini'na inde padang tuo balo. Tidak menonton sama nih. Oke, bosku. To dipota'dung sanggulele lako ba'bana lembang lako pentutuanna lepusan dakalua'. Malu te disa'bu' to parengnge' anak to makaka torroan ambe' torroan indo', tae' komi la kipasalianna rinding la kipataleko'na manangnga banua. Oh, ikut arus, Bang. Apa? Murah, nah, male betul. Ma'ondonganna rokko bambaria, ma'karaengna angganna. Taruk bolaianna inde dao rara' dianginni dao te lakkian disura'. Lindo duka. Oh, ya, dari Bengkulu, Sumatera. Oke, bosku. Salama'. Kaisunganna Puang Tomeng. Salama' mati, guys. Manda' sitarana kate mai lontara bakkaraengna Puang Datunna Suruga. Unnambo' batan-batan sukaran alukna Puang Matua, dao te kuli'na padang ma'iringanna lan te lili'na pandadi bolong, langngan ma'pakatana ba'teng lako to nalambi' bossona langkan, te mai tumianna manuk-manuk torroan indo' ibu pendeta. Sola mintu' sangayo kalamba'na penatua sola diaken malu te disa'bu' Majelis Gereja Toraja. La indena padang di Deri, la tiumba'na padang di Bori. Ma'iringanna untorroi inde palisunna padang di Bai. La kukua tae' komi la kupassalenna rinding la kupataleko'na manangnga banua, ma'ondonganna manda' komi tekanan tallo, binting komi samba batu patoko. To mangka dipilei langsa' to ditonno' bua matasak lan te tangngana tondok. Malu te disa'bu' to ma'parenta. Oh, into balu. Ma'iringanna raka tongkon batu rupanna to sitaranak dandanan sangka' lan padang di Indonesia. To sisalanan pa'tulangdanan lan lili'na bumi pertiwi. Kesatuan Polri. Oh. Kesatuan TNI. Ini penampakan dari atas. Tae' komi kupasalianna rinding kita kuponene'na sola nasang te mai kupoindo' kupoambe'. Belanna la tongkonmo batu rupanna te mai rara makamban lan te tangngana tondok. Ma'ondonganna la tiumba pantarisan makkaraengna te mai buku tang sipeaderan. To tang malilu tindo unnallonni kada nene'. To kumua ke tibongkai ada'na te mai to dipomatua induk ma'iringanna te mai ada'na kabotoan kulla'. Situndan to mamma' rara makamban dio batang dikaleta. Oke, guys. Siruyang buku tang siaderan dio tondon to batangta massola nasang. Belanna inang tembong panene'ta, inang turan to dolota, anna tontong silolloang bating, anna bintin sitendeng mario, ke denni sanglindo susinna, sola palin padaona. Kita jalan-jalan ke dapur dulu, pemirsa. Lai kua manda' ko te tulakna padang te dio to patulangannan parande karua. Kita spill ibu-ibu di dapur, guys. Manasu berkata. Oh. Bagian dapur ini, guys. Belanna lalindo mopa parapa'na. Lati bae mopa todinganna. Lalindo siporendanganna. Wah, ibu-ibu malipa kertas, guys. Inde kulla' dipemarassan. Lai kua oroko rabanganna inde parang. Wah, ini bagian dapur. Oh, teknologi baru ini, guys. Tidak pakai kayu. Oh. Sambil beri komentar, denpa, oke, bosku. Ya, sekali. Denpa kale di bagian dapur. Waduh, kurang tahu ini, bos. Sepertinya sudah ada semua anunya nih, guys. Bawangnya. Babai dari Rampo Nempapo lako to balu. Sangsiturusanna Ne' Limbong. Buntu Tombang rampo mempatu lako petua. Sangsiturusanna Nene' Ne' Randan. Domai Indo' Garaga, Buntu Tombang. Benyamin. Rampo mempatu lako petua. Ada cewek, ada juga laki-laki, guys. Jadi, siap. Jomai Jerman. Rampo mempatu lako papa'na. Sudah mi make up ini Cechan, guys. Sangsiturusanna Papa. Iya, cantik-cantik. Papa Ai. Jomai Bai. Batu inde Bai. Itu tadi. Rampo mempatu lako petua. Sangsiturusanna Papa Winda. Jari to tu cewek ini, nah. Jomai Kandeapi. Masih free kayaknya. Rampo mempatu lako petua. Sangsiturusanna Ne' Bota. lako Pongnando. Sangsiturusanna Rima. Inde bai rampo mempatu lako papa'na Ratu. Sangsiturusanna Ne' Rima. Inde bai rampo mempatu lako Petua. Sangsiturusanna Ne' Dika, Ne' Diki. Jomai bai rampo mempatu lako Petua. Sangsiturusanna Papa Ito. Asik. Salam dari Mamasa. Oke, bosku, salam juga dari Toraja. Rampo mempatu lako papa'na Sandi. Sangsiturusanna Ne' San. Inde bai rampo mempatu lako Pongnando. Sangsiturusanna Ne' Takin. Jomai Loloko Batu, rampo mempatu lako Petua. Sangsiturusanna Ne' Rista. Tolu, rampo mempatu lako Ne' Aldo. Sangsiturusanna Randu. Jomai Bori, rampo mempatu lako Papa Jopan. Sama boleh baik pemirsa. Sangsiturusanna Ne' Tisau. Tasera kena magasa, guys. Bori Buntu. Tolete sangsiturusanna Ne' Tisau. Jomai Bori Batu Rongko. Rampo mempatu lako Tobalu. Sangsiturusanna Ne' Seri. Jomai Bambanu. Rampo mempatu lako papa'na Arta. Oh, ini di bagian parkir. Jomai Bori Tumbang. Rampo mempatu lako Tobalu. Sangsiturusanna Ne' Alka. Ono Buntu. Rampo mempatu lako papa'na Jopan. Sangsiturusanna keluarga Ne' Bato. Jomai Tanete. Rampo mempatu lako Tobalu. Sangsiturusanna Ne' Rima. Jomai Bori Karinding Timur. Rampo mempatu lako Tobalu. Sangsiturusanna Nene' Rimba. Lo' mai Rantepao. Rampo mempatu lako Tobalu. Na sangsiturusanna Papa Lisa. Jomai Samabua. Rampo mempatu lako papa'na Arka. Sangsiturusanna Obe. Lo' mai Parinding. Rampo mempatu lako papa'na Arka. Nasang matoto rara buku. Olo sampe deranjo balanganna inde. Tarandak masangka, olo ba'ba kalonaran ditande penanda bisara sangka kabotoan kulla. Silau dari bawah, guys, jadi gelap. Belum ada persiapan, guys. Mangka mo nabaca tu daftar rombongan, Pak. Ta' betul saja yang main. To. Ma'rombongan to? Ma'rombongan kan di Basalari. Oh, tabang priung. Oke guys, kita jeda dulu untuk anunya, videonya. Kita lanjut di rombongan pertama. Pertama lako torro lindo, kita ma'rapu tallang sia